«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Дом. Йорт. Аварийный дом. Авария хәлендәге йорт. Аварийный дом. Авария хәлендәге йорт. В микрорайоне Сипайлова расселяют аварийный дом. Сипайлова биҫтәһендә авария хәлендәге йортта йәшәүселәрҙе яңы урынға күсерәләр. В микрорайоне Сипайлова расселяют аварийный дом. Сипайлова биҫтәһендә авария хәлендәге йортта йәшәүселәрҙе яңы урынға күсерәләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».